Koka poisa. Man. Ngolu milbong arangkom de masing ke mane. Hi, hello, namaskar, kumrígsudung takam Mising réngam. So guys, ngo manyum video eta ngo bitung ai, Hononto Taye kai ké video ko, bíkké mane ijirang ijirang mane dhandam video ko ngo bitung. So the details dém ngo supak lopé sin kinma bildung. Ngo lutagai, details dém kinmílo nolukké lopé ngo details kahini dém lubiyeku émla. So, émpila siro, rokumpé dérap danang ém hangka, Hononto Taye mé phone ko ikal kapo émla. So ngo bím phone ko ikal kapo pé. Kal poto. Hello. Hello. Séko Hononto bí? Nokké video ko viral adun édé arro mitsa? Arro. Arro é? Kapé démpé kanam ngolu aku gorob suldung ngoluk Mising réngam ara sokké bebetténé YouTuber ko. Émna gorob suldung aku nok kapé démpé kan ba. Kapé démpé kanam dung. No arro pé poisa ko kanai nai kapé? Koka poisa. Poisa. Supak tapi kangkunam mano? Supak ukum sé. Ukum dé. Édé doying dé mitap kabone. Sukka lokka démpé abo bana, ngolu sin. Ngolukké konan odhikar dula min kodun. Oh, konan odhikar dé kapko kakanam mano? Kap kaman. Ngolu milbong arangkom de masing ke mane. Ma buluk, bu ako man. Ako gorob supanam man. Édé gorob supanam dé ngo paru ngo kola imure topona. Ngomalo édé kudu jo okai dodun ag jega rika. Ekai bosai pande katoman. Nolu da gorob sukam, nolu Mising gorob sunam do kolap kakan. Aru jiburi bimure topona ne begutto ibona. Mane jang nijor jegat, Mising jegat heneke hoise. Iman sai ase, apit kaligla do. Ami Mising réngam do kongok lenga gorob supanam. Okol jega di kanam mano? Gogamukh. Aku ngolu talla dung Guwahati dé. Guwahati ma Gogamukh. Gogamukh dé. Tete kihor gorob? Aku, kaiko ijira lokké sin rule ko dung émna tatto ase. Bulukké sin rule ko dung. Okko rule? Rule mane, Jonai dokké kídít Lakhimpur dok kolai, Lakhimpur dokké belek kaibo pé Tezpur bok kolai, Tezpur bokké Guwahati bok kolai, édémpiné rule ko sin dung émnam ko tatto anna. Kamang, chutai rule sul. Édémpiné nei kam. Ngoluk okai da. Ngoluk area da. Chunai sé ngoluk Mising lokké mane. Akama mulo dé okai nok kangkin ajon kamangane dé okai do ijira okai kídíng do. Kangkin da, kangkin da, kami okai bul mane iparu amni lagi thakbo na. Édémpé. Supak no okkom nama aduna dé bulum? Okkom nama na. Okkom nama ijjat bikange mong kamara. Édém no okkom nama lu. Akama no supak video bonai kuma abom nama adune. মোৰ কাৰণে মিচিং ৰামছে গৌৰৱটো হেৰি দিয়ে আৰু। কিয়? যিমান হ'লেও। আৰে ইমান নিজৰ জেগাত ইমান কিবা কৰিছে ন। Sékaitu bupan la, abar bosai la ngom, pan lan buli ngom bosai popi dagal ke pisor, ta pisor. Sémpé sin idang na, okai ijira ngam sin kisuman tani dekko poson do to. Ngolu sin nei kabegim kap kabai jinda. Jinda, jinda kapé ade buli ngolu, akki mina original, akki ngolu kem. Bulu mane tinta, dui tinta original dém gíbo gela, édémpé bulu rusu gela, édémpé ita. Obo baru. No bulum sin ne. Odokké guys, bíkké bím jitu niki damnam dé sin harro bo, odokké bí poisang kogol yanam dé sin harro bo, gutei dé ane harro bo, odokké ngo okkom lalu ebong. Bítu details kahini dém lungabai subito. So, sirok video sém ngo sogolokké madubo. Sirok video sokké bye bye. Next video dorok sé kepa. Bye.